Harku naistevangla on muuhulgas saanud kuulsaks seetõttu, et aastal 1950 sündis seal Edgar Savisaar. Kaks nädalat tagasi suleti amortiseerunud ja kulunud vangimaja igaveseks. Radaril õnnestus kaameraga pääseda müüride vahele, kus 90 aastat on püütud vange suunata paremale teele. Et enamik meist ei ole pidanud seal müüride vahel aega veetma, siis nüüd on hea võimalus näha, missugune näeb välja elu ühes naiste vanglas. Siia Tallinna küljalla Harkusse rajati naiste vangla aastal 1926, mis tähendab, et tänavu täitus sellel kinnipidamisasutusel 90 aastat. Kaks nädalat tagasi lahkusid siit viimased kinnipeetavad ja Radar on esimene telesaade, mille kaamerad lastakse siin absoluutselt igasse ruumi, kuhu varem ei ole ükski võõras silm sattunud. 12 hektari suuruse vangla territooriumil oli aktiivses kasutuses 10 hoonet. Palju on ehitisi, mis on siin jäänud lihtsalt seisma kui vana aja monumendid. Kermo Päll on Harku vangla viimane direktor. Ta tuli siia tööle noore mehena, olles vaid 20. Võiks öelda, et on oma parimad aastad mööda saatnud vabatahtlikult vanglas olles. Te olete oma elust 16 aastat panud siia. Ja. Mis tunne nüüd on olla siin tagasi, nüüd kui on rahu ja vaikus siin? Rahu ja vaikus oli ka enne seda, kui ma koos kinnipeetavatega siin töötasin, et selles osas midagi muutunud ei ole. Just kui direktori sõnade kinnituseks jalutab meie kaamera eest läbi kaks kassi. Tegu olevad püsielanikega, keda vangid söötsid ja kasvatasid. Vangla sulgemise põhjuseks oli vähenev vangide arv. Kui juba anti võimalus ringi uudistada, siis kasutasime seda juhust mõnuga. Tundub, et mõnele inimesele jõudis info vangla sulgemisest kohale üsna viimasel sekundil ja polnud aega isegi asju kaasa võtta. Ilusti kokku pakitud hügieenitarbed ning Adidase plätud. See on vangla töökoda. Siin naised õmblesid, pakendasid ja tegid muid töid, mida vanglatööstusel telliti. No, siin vanglatööstuse ruumides on näha, et tööriistad, mida kasutatakse, on klassikalises mõistes päris ohtlikud. See tähendab, et ega kõik inimesed siin tööle ei saanud, vaid ütleme, paarisajast Harku kinnipidamisasutuses olevast vangist said siin tööd vaid 20 sellist inimest, kedagi rohkem sai usaldada. Selliste tööriistade juurde näiteks. Kinnipeetavate omavahelisem konflikt on ikka olnud ja loomulikult. Ega need ei erine sellest, kui on konflikt väljaspool vanglat vabadusevate inimeste vahel ja tavaliselt on tingitud see näiteks olme probleemidest, eks ole. Direktor kinnitab, et ühtegi fataalset või väga tõsist juhtumit pole neil olnud. Kui vang rikkus rängalt korda, siis oli võimalus paigutada ta ristikambrisse ehk kartserisse. Kui tavalises kongis oli mööbel puhas, siis siin on naisvangid ennast kirjalikult korralikult välja elanud. Neil ei ole seal kartsas viibides võib-olla nii palju seda positiivset tegevust. Eks see teatav igavus seal on, mis neid siis sodima ka paneb. Näiteks kurdab üks kinnipeetav, et keegi kupp on süüdi tema üksikvangistuses ning plaanib nimetatud kupu igal juhul ära taguda. Väljendatakse ka hea meelt, et vaid 5 päeva on veel istuda jäänud. Või harjutatakse potentsiaalse tulevase kabe või male karjääri nimel. Et kui me siin üldse vaatame, siis kolmandik on isikuvastaste kuritegude eest, kolmandik on varavastaste ja siis kolmandik on muud. Maret Miljani töö sisuks on see, et kinnistunud vangid pärast karistuse kandmist leiaks omale koha ühiskonnas ning ei pöörduks tagasi kuritegelikule teele. Kui inimene tuleb vanglasse, siis lisaks kõikidele muudele protseduuridele tervisekontrollile tehakse talle selline individuaalne riskide hinnang, kus siis vaadatakse erinevates valdkondades, et millised need probleemkohad on, et seal hinnatakse nii varasemaid kuritegevusi, sõltuvusi, probleemkäitumisi, inimese hoiakut, samuti haridust, tööoskusi, et ja ohtlikkust. Naisvangide seas on ka kõrgem sõltuvusprobleemid, kui võrrelda meesvangidega. Et üle pooltel on selles mõttes sõltuvusprobleemid, kas siis alkoholi või narkootikumide. Alati on naisvangide seas olnud ka emasid. Kui 4. eluaastani võisid lapsed koos emaga siin vanglas elada. Neil oli siin kasutada omaette elamine vaatega katlamajale, perearstikeskus,
ning tagasihoidlik, kuid armas laste mänguväljak. Kui kinnipeetav käitus hästi, siis oli tal võimalus kohtuda kuni 24 tunniks oma kallimaga. Selleks oli Harkus kaks kõrvuti asetsevat soojadesse toonidesse värvitud tuba, kus mõlemas topelt lai voodi. Seda tutvustab meile 22 aastat Murru ja Harku vanglas erinevatel ametipostidel töötanud Henn Veermäe. Siin on nüüd siis nüüd pikaajaliselt kokkusaamise tuba oli siin. Siin ka kaamerid on, jah. Ei, kahjuks. see on kinni, ja see oli teine tuba siis, kaks tuba need oli. Miks oli see ja tee oli seal? Kokkusaamisruumides ei ole kaameraid, aga siin ees on väikesed sellised luugikesed, et saaksid valvurid vaadata, et kõik oleks ikkagi korras. Pikaajalise kokkusaamisruumide juures on laud, kus on ka sahtel. Vaatame, mis kirjandus siin pakutakse siis. Siin on kaaned ära kadunud, aga see on Eesti inglise sõnaraamat, siis et lastel oleks ema oodates ka midagi huvitavat teha, on limpa ja mereröövlid. Meie missioon on siis religiooni ajakiri ja ruska ja literatuura 19. sajandi vene kirjandus. Ehk et sellist kirjandus sai siis lugeda samal ajal, kui ootati kokkusaamist oma armsamaga või vanemaga, kes samal ajal kandis karistust. Harku sai naiste vangaks tegelikult aastal 1965. Enne seda oli see sunnitöölaager kõikidele tööpõlguritele ja joodikutele. Muuseas, 2010. aastast paigutati siia ka meesvange, kes olid 55 pluss vanuses. Nad elasid seal samas tiivas koos vanemate daamidega, kui mitte ühes toas neid eraldas selline tugev vahesein. Parematel päevadel oli siin 70 kuni 80 meesvangi. Naisvangide ja meesvangide kokkupuuted olid minimaalsed ja kui need kokkupuuted olid, siis need olid tavaliselt ametnike järelvalve all. Meesvange ja naisvange ei jäetud üksi, aga veel kord need kokkupuuted olid minimaalsed. No tekkis mingisugused romantilisi armusuhteid ka? Ei tekinud. Kindel, jah? Täiesti kindel. Mõtlesin, mehed 55 pluss, no siis ikka on veel huvi olemas ju. Noh, ilmselt huvi võis olla, aga romantilisi suhteid siin ei tekinud. Maret Miljan toob välja jahmatava tõe. Iga kolmas naine paneb aasta jooksul pärast vanglast vabanemist uue kuriteo toime. Et see on küll madalam kui meeste seas, aga selles mõttes, et suhteliselt kõrge protsent siiski. Suviselt ilusal päeval tundub Harku vangla territoorium nagu mõne alevi tehnokeskus. Ei midagi, mis reedaks tapmisi, rasket südametunnistust ja aastate pikkust ühiskonnast ära lõigatust. Kuna vangla praegune omanik ehk riik pole enam huvitatud sellest krundist, lasub riigi kinnisvara aktsiaseltsil kohustusse maha müüa. Mis Harku vanglast saab? Tõenäoliselt me paneme selle juba käesoleval aastal müüki. Kui raske ühe vangla müük on? No tõenäoliselt ei ole see kerge. Endise vanglana olen tegu kindlasti unikaalse objektiga. Ja tõde selgub siis, kui müük on välja kuulutatud.